Fyrir 16 árum töldu margir að Reykjavík væri svo friðsöm og óspillt borg að ekki þyrfti þjófavarnir og annan öryggisbúnað til þess að koma í veg fyrir innbrot. Sumarið 1982 fengu eigendur skartgripaverslana að kenna á þessari værukærð sinni, en margir þeirra höfðu þá ekki sett upp þjófavarnakerfi þrátt fyrir að mikil verðmæti væru innandyra. Á þessum tíma var eiginlega engin þjófvörn nema svona, ég hef sett bara sjálfur upp svona tiltölulega ómerkileg. Bara svona hávaði til að hræða á svona, en það var ekki viðvörun til mín eða til neins fyrirtæki sem annaði slíkt. 12. júlí 1982 var lögreglunni í Reykjavík tilkynnt að brotist hefði verið inn í skartgripaverslunina Gullsmíðastofuna Laugavegi 20. Og þegar ég kem þarna þá hefur búið að stela mest öllu gullinu sem handhægt var og þjófurinn hafði farið inn klósettglugga, brotið hann upp og hreinsað allt, mátti segja, úr skápunum. Söluverðmæti þessara skartgripa var metið á 400.000 krónur. Þetta var svona þokkalega gengið engar skemmdir. Tekið úr öskjónum og það lagðar til hliðar og sumt á gólfinu vísun. Engar skemmdir á einu. Þótt þjófurinn hafi gengið fagmannlega til verks fundust vegsummerki sem síðar áttu eftir að skipta miklu máli. Vettvangsrannsóknir leiddi í ljós að skófur fundust meðal annars sem að voru sérstök og við nánari eftirgrennslan lögreglunnar kom í ljós að hægt var að finna út tegund skósins sem skildi eftir farið og stærðina. Þetta nú bara eins og svo oft áður að það þarf að leita og það ekki hægt að hætta fyrir en að búið að snúa við öllum steinum og í þessu tilfelli fórum við í búðir og snérum við skóm og skoðum skó. Þetta var aðeins byrjunin á innbrotaöldu í Reykjavík næstu vikurnar þar sem greipar voru látnar sópa í 6 skartgripaverslunum. 11 dögum síðar var tilkynnt innbrot í aðra skartgripaverslun, nú hjá Kornelíusi Jónsssyni við Skólavörðustíg. Svipaðar aðferðir voru notaðar og við fyrra innbrotið. Beitt var rifjárni og bor til þess að brjóta sér leið inn í verslunina og verðmætustu hlutirinn numdir á brott. Þetta voru skartgripir að verðmæti 900.000 krónur. Þjófurinn tók allt gull sem hann komst yfir en skildi eftir silfur skartgripi og ódýrari hluti. Kornelíus var ekki með þjófavörn á þessum tíma en fekk sér hana eftir þjófnaðinn. Verslun Kornelíusar hefur nánast ekkert breyst á 16 árum og á hurð á milli kaffistofu og verslunarinnar má enn sjá ummerki eftir innbrotsþjófinn. Eins og fyrir daginn virtist þjófurinn hafa gengið beint til verks og skildi snyrtilega við vettvanginn. Nú kom fram vitni sem vann í verslun Magnúsar Baldvinssonar á Laugavegi 8. Ég var að labba hér í gegnum verslunina á leiðin út í sjoppuna sem var hérna hinum með götuna. Þá sé ég að það er reiðhjól sem er búið að leggja upp við gluggann. Og reiðhjólið er það hátt upp fyrir botn gluggans að það skikir alla vöruna og ég var náttúrulega ekki ánægður með það. Ég vek athygli að það er maður sem að styður sig svona við hjólið og hann er ekki að horfa á vöruna, heldur horfir hann upp. Hann horfir sem sé upp á ljósina að ég hélt. Ég var náttúrulega að velta þessu fyrir mér. Þetta er furðulegt að vera að gera þetta nema skipti mér ekkert meira því, held bara áfram út í sjoppu og kem svo sömuleið tilbaka, þá var hann farinn. Og þegar ég kem úr sjoppunni í gegnum verslunina og hérna út, þá stendur maðurinn með hjólið hér og er að skoða hér. Ég gat náttúrulega ekki ráðist að manninum að spyrja hvað djöfulinn að vera að gera, en ég breytti þessari ljósaskoðunars yfir í að vera arkitekt. Ég sá að þetta var svona maður sem var í ljósum fötum og ég áleitaði að hann er útlendingur. Við vorum ekkert í ljósum fötum á þessum árum, þó það væri komið sumar. Og ég lét hann þessin alveg vera, nema tók dálítið vel eftir honum og fór síðan bara mína leið upp á skrifstofu. Og þegar ég lít svo út gluggann, þá var hann farinn. Það gerist svo ekki fyrir
daginn eftir að ég fæ þá eftir þanga, það þannig að ég með bílastæði og leigu hjá Kornelíusi hérna upp á Skólavörðustíg fyrir aftan hans verslun. Það legg ég bílum mínum og labba þar hjá versluninni og ég kíkja oft við hjá þeim. Nema þá þar fullt af liði og þar lögreglan mætt, rannsóknarlögreglan til þess að taka út innbrot sem hafði verið nóttina. Og ég kannaðist nú við marga þarna í þessum hóp. Svo ég slægi fram, ég veit hver þetta strákar. Hann var að skoða hjá mér hérna í gær. Sá að það var svo gott þjófakerfi að hann hefur ekki lagt í að brjótast hér inn, heldur bara farið í næstu verslun. En hér á rúðunum þá borði, silfurlitaður borði sem að segir frá því að það raunverulega þjófakerfi og þetta var rökrétt ályktun. Nema þá að síðan held ég bara til verslunarinnar og fyrir að vinna og hérna eftir hádegi þá hringir Bjarni Bóasson og segir hvort ég get ekki komið og búið til mynd með honum af þessum manni sem ég sá. Þeir fóru að hugsa þetta. Ég hafði nú aldrei séð þetta áður fyrir þarna, hvernig þetta gert. Þetta ansi sniðugt, það bara komið fullt á augum og nef og munn og skegg og hár og svo þetta bara byrjað einhvers staðar. Fyrst byrjað bara á augunum og síðan nefið tekið og það ótrúlega mörg nef til og munnur og einhvern veginn tókst þetta svona þokkalega ég held, en ég man eftir því að hann minnti mig á einn úr hljómsveitinni Manfred Mann hérna. Og það kannski þess vegna sem að ég hafði hann fastari í hausnum. Ég hugsa nú að myndi sér líkari honum heldur en innbrotsmanninum. En allt kom fyrir ekki og lögreglan fann ekki manninn. 3 vikum síðar, helgina 13. til 15. ágúst, var brotist enn og aftur inn í skartgripaverslanir. Í þetta sinn var það skartgripaverslun Magnúsar Ásmundssonar við Ingólfsstræti og var reynt að nota samskonar trébor við innbrotið og reynt var að nota hjá Kornelíusi. Sömu helgina var einnig brotist inn í skartgripaverslun Halldórs Sigurðssonar við Skólavörðustíg 2. Þar var hurð spennt upp með rifjárni sem einnig hafði komið við sögu í ránunum í júlí. Allt benti til að sama rifjárnið væri notað vegna þess að það skildi alltaf eftir bláan lit þar sem því hafi verið beitt. Lögreglan var orðin handvissum að sami maðurinn væri að verki á þeim 4 stöðum sem brotist hafi verið inn í á réttum mánuði. Nóttina eftir var einnig brotist inn í skartgripaverslunina Módelskartgripi við Hverfisgötu. Á þessum ágústmorgni 1982 opnaði ég búðina klukkan 9 og sá strax náttúrulega kom inn að eitthvað hafði nú skeð, það var nú eitthvað öðruvísi. Það átti að vera, það voru svona hrúgur af tómum öskum og gullskáparnir voru allir tómir, maður sá það strax, og eins gullskúffur í borðunum. Og svo hélt maður áfram inn á verkstæðið og þá sá maður að glugginn var úr opnanlega fægið í glugganum, hafði verið rifið úr og rimlarnir klipptir í sundur, það var nú járnrimlar. Og þar hafði maður greinilega farið inn, þó það væri mjög lítið op, það var svona höfuðstórt eiginlega, það hefði verið lítið meira. Ótrúlega smátt og þar hafði hann farið út auðsjónlega líka því að það var ekki hægt að hreyfa hurðirnar neitt sko. Þar voru læstar með lykli utan og innan. Að öðru leyti en þetta var bara allt óskemmt svona, það ekki hægt að segja annað. Hann skildi skemma svona lítið, það var eiginlega mest áberandi sko. Og falleg vinnubrögð. Ég verð nú að segja það bara. Lagleg vinnubrögð hjá hana svona. En svo komu aðrir seinna, það var allt öðruvísi þá, það var allt í rúst. Á vettvangi hjá honum fannst panterskófar líkt og í fyrsta ráninu og hálfreyktur sígarettustöpur. Þetta gerði þó lítið annað fyrir lausn málsins en að hvetja lögreglumenn enn betur til þess að vera á varðbergi gagnvart skeggjuðum mönnum í panterskóm og sýna enn betur fram á að ránin væru öll tengd. Þjófurinn var í essinu sínu þessa helgina.
Því einnig var gerð tilraun til þess að brjótast inn í úr- og skartgripi, Bankastræti 6, og hjá Árna Höskuldsinni gullsmið, Bergstaðastræti, en án árangurs. Á þessum tíma voru innbrotavarnir sjálfséðar í verslunum á Íslandi til þess að gera, miðað við það sem við þekkjum í dag í það minnsta. Bæði var þetta á fáum stöðum og eins var búnaðurinn ekki eins vandaður og kannski uppsetningin sem slík ekki eftir þeim skilmálum eða þeim forsendum sem við setjum upp í dag. Á þessum tíma þá höfðu menn ekki miklar áhyggjur af því hvort að hurðir voru læstar eða ekki. Þeir höfðu komist upp með það í gegnum alla tíð að ganga frá fyrirtæki sínu og koma nokkuð öruggir að því að morgni. Æðimikil spenna og örvænting var farin að grípa sig í lögregluliðinu sem hafði ekki staðið frammi fyrir jafn skipulögðum innbrotum og þjófnuðum síðan að náttfari var á hét. Já, menn voru náttúrulega að leita allra leiða til að hafa upp á þeim sem þarna var á ferðinni og þetta voru, eins og þú segir, þetta voru orðin ef ég man rétt 6 staðir sem að þessi aðili hafði farið inn á og stólið. Ekki lét þjófurinn staðar numið hér. Því viku síðar, aðfaranótt 21. ágúst, var tilkynnt innbrot í skartgripaverslun Jóhannesar Leifssonar við Laugaveg, þar sem stólið var skartgripum að verðmæti 1,1 milljón króna. Þetta var verðmætasti fengur þjófsins í einu og sama innbrotinu. Í versluninni var þjófavörn til staðar en hún hafði ekki verið sett í gang þessa nótt. Þar sem verslunargluggarnir vísuðu út á Laugaveginn, slökkti þjófurinn ljós sem höfðu verið kveikt þegar hann kom og dundaði sér í rólegheitunum í náttmyrkrinu á meðan fólki gekk framhjá búðarglugganum á leið til eða frá öldurhúsum borgarinnar. Lögreglan fór ekki grafgötur með að innbrotin væru vel skipulögð og gengið til verks af yfirvegun og ákveðni. Það sem lögreglan hafði í höndunum var greinargóð andlitslýsing á grunnsamlegu manni. Skófar eftir Panther íþróttaskó í stærðarnúmerinu 46 sem fundist hafði í vettvangsrannsókn á flestum innbrotsstöðunum, vitað var hvernig verkfæri þjófurinn notaði við innbrotin og samskonar hanskafur fundust í verslununum. Maðurinn var trúlega ekki á skrá hjá lögreglunni og því var sett í gang sérstakt eftirlit á flugvöllum, enda ólíklegt að reynt yrði að koma svo miklu af skartgripum með verð hérlendis. Kvöldið eftir innbrotið á Laugaveginum var ákveðið að gera út óeinkennisklædda lögreglumenn. Og við náttúrulega reynum að spila okkur sem venjulegasta menn og situm með opinn gluggan og útvarpið á og svona og fylgjumst með og ég man þetta nú bara hennilega eins og þetta hefði gerst í gær að það gengur allt í einu fram hjá okkur maður. Og mér litið svona niður á gangstéttina og ég hnippi í Gunnlaug og segi við hann: Gulli, sérðu skóna? Og bara í því þá hnippir hann í mig og segir: Berti, sérðu andlitið? Og þetta voru nákvæmlega eins skór, virtust vera af sömu stærð svona fljóta sín og andlitið var bókstaflega eins og teikningin hjá honum Bjarna. Svo að nú var kominn spenningur, gríðarlegur spenningur og ég var með kíkinn svo að við gátum fylgst með og þessi maður gekk eftir gangstéttinni vestur Laugaveg og kemur að gullverslun ef ég man rétt, Jessorski held ég farið með örugglega með rétt mál sem þarna töluvert neðar á Laugaveginum en ég gat alveg fylgst með honum í sjónaukanum og við hreyfðum okkur ekki og að maðurinn hann stoppaði fyrir utan verslunina, hann var ekki að horfa á útstillingu úr verslunni, hann var að horfa upp í íbúðina sem var fyrir ofan eins og hann væri að skoða eitthvað þar og þessi maður sem kom til Bjarna og lýsti þessum manni fyrir honum sem að Bjarni gerði síðan myndin eftir hafði lýst manninum á þennan veg
hann var ekki að horfa á stillinguna í þessari búð, heldur hann var að horfa á gluggana fyrir ofan. Þannig að eins og nærri má geta þá vorum nú orðnir æði spenntir þarna. Nema það að síðan heldur nú maðurinn áfram niður Laugaveg og við ferum svona fikr okkur í bílnum á eftir honum, eftir því sem við gátum vegna umferðar, og við erum komnir niður undir Klapparstíg á gjörsamlega hverfurinn. Bara eins og jörðin hafi gleypt hann. Við vorum með talstöðar og kölluðum strax eftir aðstoð héðan. Þetta kvöld ætlaði þjófurinn reyndar ekki að láta Greipar sópa í enn eitt skiptið. Hann áttaði sig á því að eftir að síðasta innbrotið kæmist upp, mundi allt eftirlit verða aukið til muna, þannig að hann hugsaði sér að yfirgefa landið morgunun eftir, það að mánudagsmorgni. Hann ætlaði sér að labba fram hjá búðinni sem hann fór inn í daginn áður og athuga hvort innbrotið hefði uppgötvast á sunnudeginum. Því þá bjóst hann við að fylgst yrði með flugvellinum. Og sem sagt þegar við vorum búnir að fá aðstoðina þá datt okkur í huga að kíkja hérna inn þetta port, og þegar við komum hérna inn þá sjáum við hann sténu fyrir framan okkur þar sem hann var að girða upp sig, en hann hafði verið að gera þarfir sínar hérna á túnið. Nú, við vorum með 2 einkennda lögreglumenn og ég kynnti mig strax og sagði hann hver ég væri og bað hann skilríki, og þá kom í ljós fyrst að þetta var erlendur maður. Og ég kynnti honum það að hann væri handtekinn vegna ósiðsamlegs athæfis og hann brást ekki illa við því og kom sjálfviljugur með okkur hér út á Laugaveginn þar sem hann var færður í lögreglubifreið og síðan var hann færður á lögreglustöðina. Þjófurinn hafði ekki gert sér grein fyrir því að þetta húsasund var hjá verslun Magnúsar Baldvinssonar, einmitt sami staðurinn, og Björn Ágústsson hafði séð hann mánuði áður og gefið á honum góða lýsingu. Í ljós kom að maðurinn var 26 ára, írskur ríkisborgari, sem hafði komið til landsins vorið. Bjarni Jóð Bogason, rannsóknar lögreglumaður, var kallaður út til að yfirheyra manninn. Hann sá strax hver sláandi líkur hann var teikningunni sem gerð hafði verið af grunnsamlega manninum í húsaportinu. Í fyrstu neitaði Írinn nokkuri vitneskjum innbrotin og gullþjófnaðina. Þá tók Bjarni eftir gullhring sem var á fingri mannsins og bað að fá að skoða hann. Inn í hringnum mátti sjá áleitrunina Þ. Jóð og spurðu lögreglumennirnir hvar hann hefði fengið hringinn. Hann svaraði því til að hann hefði verið keyptur á Írlandi, en það gat ekki staðist, vegna þess að Þ. bókstafinn ekki að finna í írsku stafrófi, auk þess sem Þ. Jóð var merking Þorgríms Jónssonar gullsmiðs sem fyrstur hafði orðið fyrir barðin og þjófnuðunum. Að lokum játaði maðurinn á sig alla þjófnaðina og vísaði lögreglunni á dvalarstað sinn þar sem megnið af skartgripunum fannst, en hluti fannst í póstsendingu sem stöðvuð var í Englandi. Hann sagðist hafa verið einn að verki og enginn í vitorði með honum. Maðurinn sagði ástæðuna fyrir komu sinni til Íslands þá að hann hefði kynnst íslenskri stúlku í gegnum Anata Marga samtökin sem þau voru bæði meðlimir í. Á dvalarstað mannsins fannst tímarit þar sem var að finna greinar til stuðnings írska lýðveldishernum. Maðurinn neitaði öllum tengslum við IRA, en fyrirspurn hann var send til bresku lögreglunar og alþjóðalögreglunar Interpol. Í fórum hans fundust reikningar fyrir sölu á ritvél. Þegar málið var skoðað og ritvélin kom í leitirnar, kom í ljós að nákvæmlega eins ritvél hafði verið stolið í Dublin á Írlandi. Maðurinn vildi þó ekkert kannast við það. En hver var þá þessi maður og hans bakgrunnur og hvaða ástæða lá að baki þjófnuðunum? Ekkert gruggugt kom fram við eftirgrennslan lögreglu í Bretlandi og Írlandi og við yfirheyrslur sagðist hann hafa framið innbrotin í því skyni að hagnast sjálfur. Við gerð þessa þáttar tókst að hafa upp á manninum og segir hann nú tilganginn með þjófnuðunum í raun hafi verið allt annan, án þess að hann sé tilbúin til þess að gefa það upp. Maðurinn frá Monaga, sem bær rétt sunnan við landamæri Norður Írlands.
Þar og í nágrenni var á þessum tíma að finna mikinn stuðning við baráttu írska lýðveldishersins. Í réttarhöldunum yfir Íranum sýndi hann sömu háttvísi og hann hafði gert á meðan rannsókn málsins stóð. Hegðun hans virtist þó ekki bera nein merki iðrunar. Við mættum í Sakadómi Reykjavíkur og á sat hann þar, hann prúðast að sjá og kinkaði vingjarnlega til minn kolli. Þetta var liðulegur maður sem ég sá svo seinna inn í rétti og var afskaplega kumpánlegur, hilsaði mér svona eins og gamlum kunningi, nikkaði til mín góðvarlega. Hann var dæmdur í héraðsdómi í 12 mánaða fangelsi og eftir afplánun var honum vísað úr landi. Það var mikið skrifað þetta og fjallað í fjölmiðlum og þannig að það tóku allir eftir þessu og sérstaklega að þarna var að vera að stela skartgripum úr mörgu verslunum sem að ýtti við mörgum, ekki þá bara í þessum geira heldur almennt. Menn eiginlega áttuðu sig á því á þessum tíma að þeir hefðu búið við töluvert falskt öryggi. Menn hefðu keypt einhvern búnað sem hefði verið settur upp án þess kannski að vera tengdur til lögreglu eða annað og búnaður fékk ekki þá umgengni sem þurfti. Það er að segja, menn gleymdu jafnvel að setja þetta á kvöldin og í sumum stöðvum kerfana voru lyklar sem að menn gleymdu að snúa eða skildi eftir stöðina þannig að þjófurinn gat nánast gengið inn og snúi lyklinum tilbaka og slökkt hann á kerfinu. Þetta er orðið mjög breytt. Bæði búnaður miklu betri, umgengnin miklu skýrari og á allan hátt þetta orðið eins og við þekkjum það best í nágrannalöndum okkar.